Helo, mawr iawn i chi gyd, a chroeso mawr iawn i Lansiad, llyfr newydd sbon, sef y llyfr hwn, Cadi Goch a'r Ysgol Swynion gan Simon Rodway, cael ei gyhoeddi gan wasg y Lolfa, fel ych chi'n gweld ar y sgrin fan hyn, gyda fi, Simon Rodway, llongyfarchiadau mawr i ti, Simon, ar gyhoeddi y gyfrol newydd sbon hon. Sut deimlad yw i allu dal y gyfrol o'r diwedd yn dy ddwylo? O, mae'n wych. Mae'n wych. Wi wrth y modd o gweud y gwir yn gweld y llyfr. Mae'r wasg wedi gwneud jobyn gwych, fi'n credu. Mae'n edrych yn dda iawn. Mae'r clawr yn ddeniadol iawn ac yn y blaen. Felly, odi, ar ôl misoedd ac yn wir flynyddau o fodolaeth fel ffeil ar y cyfrifiadur yma, cyn hynny fel syniadau yn ymhen ni. Mae'n braf iawn gweld bod y peth yn bod fel gwrthrych yn y byd yma, felly rhywbeth ti'n gallu cyffwrdd ag e. A mae'r amseru yn dda iawn hefyd, achos mae'r siopau newydd agor, felly bydd y cyfrolau i'w gweld ar y silffoedd. Mae hwnna'n fanteisiol iawn wrth gwrs. Ydy, da chi os ydych chi ddim eisoes wedi cael copi o'r llyfr, ewch allan i'r siopau. Ymhyfrydwch yn y fraint yna o allu mynd allan o'r diwedd a mynd drwy ddrws siop a phrynu rhywbeth dros y counter. Dewisiwch y llyfr yma fel yr un cyntaf, wrth gwrs. Wel, ti'n sôn fyna, Simon, am y ffaith fod y stori yma wedi bod am hir, wrth gwrs, fel ffeil gyfrifiadurol, cyn i throi yn llyfr dyn ni'n gallu dal, wrth gwrs. Nawr, un peth amlwg am Cadi Goch ar Ysgol Swynion ydy bod yn stori wych, a down ni at hynny eto nes ymlaen. Ond mae yna stori ddifyr iawn hefyd, y tu ôl i'r stori, felly. Sonia chydig bach i ni am yr hyn nath ysgogi di i ddechrau mynd ati i sgwennu yr antur yma. Wel, a gweud y gwir, nes i sgrifennu'r stori yma ar gyfer y merch i, Manon, felly rhyw 2 blynedd nôl pan oedd hi'n 7 oed. Ac oedd hi wedi dechrau darllen cyfres Harry Potter a wedi ac yn dwlu ar y straeon ac ar y byd, yr hyd a lledrith ac yn y blaen. Ac o'n i'n chwilio am rhywbeth tebyg yn y Gymraeg, felly, achos dim ond un o'r llyfrau Harry Potter sydd wedi cael ei gyfieithu i'r Gymraeg. Felly, ar ôl darllen yr un cyntaf yn Gymraeg, oedd rhaid i ni droi at Saesneg, a wedyn wrth gwrs mae'r ffilmiau yn Saesneg ac yn y blaen. Felly, o'n i'n awyddus i ffindo rhywbeth yn Gymraeg, fydde hefyd yn cydio yn ei dychymyg yn yr un ffordd. A gweld bod ar y pryd bod dim cymaint o lyfrau o'r un math o genre felly, a penderfynu bod fi am sgrifennu rhywbeth iddi hi. Ac ar y pryd o'n i'n meddwl am gyhoeddi na dim byd, just sgrifennu rhywbeth i'w ddarllen iddi hi. Felly, be o'n i'n neud oedd, nes i'r penderfyniad doeth fi'n credu, o gyflwyno'r penodau fesul un iddi hi, fel rhyw ffordd o gadw fi ar wrthi, cadw yn rhywun wrth y maen megis. Felly, oedd ganddi hi ddrws tywydd teg yn ei stafell hi. Mae'n siŵr bod chi gyd yn gyfarwydd â nhw, a bod hi'n gohebu ar dylwythau oedd yn byw tu ôl i'r drws. A felly, o'n i'n rhoi'r penodau fesul un iddi hi fel petai nhw'n dod o'r dylwythau fach ma. Ac dyna ni, o fewn, o'n i'n eitha disgybledig, felly o'n i'n eistedd lawr bob nos a sgrifennu o le a tudalen. A wedyn o fewn 3 mis oedd gyda fi nofel tua 20,000 o eiriau felly. Ac oedd hi wrth i bodd gyda'r stori felly, ac oedd hynny yn ddigon i
berswado fi felly i ofyn dyfarn di yn lle cyntaf, i ddangos y peth felly ti oedd yr ail berson yn y byd, felly i ddarllen y stori yma, a wedyn ar ôl cael rhyw ymateb cadarnhaol gen ti, felly penderfynu i gyflwyno i gael ei gyhoeddi wedyn. Wel, mae rhaid mi ddweud, Simon, nes i fwynhau'n fawr iawn gallu bod yr ail berson yna. Dipyn o fraint i wedi gwir i gael darllen y stori a gwirioni arni. Mae'n stori fyw iawn, a dwi'n siŵr bod Manon wedi mwynhau y broses hudolus yma o dderbyn pennod yn raddol. Pa mor aml fysa'r bennod nesaf yn dod wedyn? Wel, ar gyfartaledd, o'n i'n sgrifennu pennod a hanner bob wythnos. Felly, dyna ni ar y cyfan. Felly, mae'r penodau i gyd mwy neu lai yr un maint. Felly, ac o'n i'n, fel wedys i, o'n i'n trial wneud tudalen bob nos. Anamal o'n i'n gwneud mwy na hynny, achos o'n i wedi blino erbyn hynny fel arfer. Felly, o'n i'n goffod aros nes bo hi yn y gwely, a wedyn mynd ati i sgrifennu. Felly, oedd hi'n cael, ar gyfartaledd, oedd hi'n cael pennod bob wythnos, neu weithiau 2 bennod mewn wythnos. Wrth gwrs, oedd y broses yna, wrth gwrs, yn orfodi di, fel ti'n sôn, i barhau ac i ddod â'r stori i ryw fath o glo yn y pen draw. Gai ofyn, ti wedi sôn yn barod at Harry Potter, J.K. Rowling. Dyn ni'n gwybod bod hi wedi mynd ati reit ar y dechrau mae'n debyg i gynllunio y rhan fwyaf o stori Harry Potter, reit o'r dechrau, nad ydy dweud yn hollol amlwg felly. Be oedd y broses di? Oedd ti'n gwybod yn union ble oedd ti'n mynd i fynd, neu oedd ti'n adeiladu'r peth fesul pennod? Dim ar y cychwyn. Ar y cychwyn oedd gen i ryw syniad bras felly, a nes i jyst dechrau sgrifennu. Ac ar ôl rhyw 5 pennod neu rhywbeth, wrth gwrs yn y penodau agoriadol, mae rhain yn rhyw gyflwyniad i'r byd ffantasi yma, a'r cymeriadau ac yn y blaen. Ond ar ôl hynny, o'n i'n gweld bod rhaid i fi ddechrau cynllunio fwy manwl. Felly, steddes i lawr wedyn a plotio, mewn 20 o benodau, achos mae 20 yn rhif eitha trwt, ond felly, dyna ni. So ar ôl hynny, oedd gen i syniad eitha manwl o be oedd yn mynd i fod ym mhob un pennod. Ond oedd pethau'n dal i ddatblygu raddau, felly wrth i fi sgrifennu. Wel, ti wedi sôn am nifer y penodau, a ti wedi galw'r gyfrol yn dwt. Dwi'n meddwl bod hi'n ddisgrifiad go dda o'r gyfrol. Mae yna jyst chydig dros 200 o dudalennau yma. Rhwgrynodau bydd ni'n awr fe? Rhwgrynodau falle o'r hyn sy'n digwydd yn y stori? Oce. Wel, Cadi Goch yw'r prif gymeriad, sef merch 9 oed sydd yn byw mewn pentre dychmygol yng ngogledd Ceredigion. Felly, ac mae'n byw gyda'i dad a'i llysfam a'i hanner brawd. Felly, ac mae hi'n meddwl bod ei mam hi Gwen wedi marw pan oedd hi'n ifanc iawn. Mae ysgol y pentre'n cau, a wedyn mae'n cael cynnig mynd i ysgol go anarferol, sef Academi Gwynab Nydd, sef Ysgol Swynion yn Annwfn, Gwlad y Tylwyth Teg. Ac mae hi'n dysgu wedyn taw Tylwythau Deg oedd hi mam hi, a mae hi hefyd yn dysgu bo'i'n bosib bod ei mam hi dal yn fyw. Ac felly mae'n goffod mynd bob dydd wedyn trafeilu o'r byd yma i'r byd arall i Annwfn, i fynychu'r ysgol a wedyn dod yn ôl gyda'r nos. Ac mae'n darganfod yn fuan iawn bod Tom Jarvis, oedd yn arfer i bwlio hi yn yr un ysgol, hefyd yn mynd i'r un ysgol, i'r ysgol Swynion.
sydd yn destun siom iddi hi. A mae fe yn fuan iawn yn dod yn gyfeillgar gyda rhyw ferch o'r enw Heledd Bwen, sydd yn snobyddlyd ac yn gas ac yn y blaen. Felly. Ond mae hi hefyd yn gwneud ffrindiau newydd. Yn benodol, mae hi'n dod yn ffrindiau gyda merch o'r enw Tractor Thomas, felly merch fawr gri, felly. A wedyn gyda bachgen o'r enw Mohammed, sef yr unig gymeriad gogleddol yn y llyfr, y gweud y gwir. Mae fe'n dod o Ogledd Cymru. Ac felly mae'r tri ffrind yn, ma nhw'n darganfod nifer o bethau dirgel, felly, 3 dirgelwch i bob pwrpas. Yn gyntaf, be oedd tynged mam Cadi, oedd hi'n dal yn fyw, a ble mae hi. Yr ail un yw bod yna grew o bobl, mae Heledd Bwen yn un o'n nhw o'r enw Cacwn Kate. A maen nhw'n fath o fudiad anghyfreithron sydd yn cefnogi hen deulu brenhinol anwfn. Ag y frenhines Kate yw'r arweinydd, a mae hi'n gymeriad eitha, wel, does neb yn gwybod rhyw lawer amdani hi. Felly mae Cadi a'i ffrindiau yn trio darganfod mwy amdani hi a mwy am beth mae Cacwn Kate yn trio wneud a be mae Heledd Bwen yn benodol yn trio wneud. Mae ganddi hi rhyw ddiddordeb arbennig mewn stafell yn yr ysgol sydd dan glo. Felly, dyn nhw ddim yn gwybod beth sydd yn y stafell a pam bod hynny mor bwysig i Heledd ac i Gacwn Kate. Dyna'r ail ddirgelwch. A'r trydydd un yw ymddygiad gwyddonydd o'r enw Dr John Bartholomew, sydd yn ôl yn ein byd ni yng Nghymru yn cyhoeddi fod wedi datblygu rhyw fath o ynni gwyrdd newydd sbon. Ond mae ganddo fe ddiddordeb mawr yn anwfn hefyd ac yn yr ysgol, a dyn nhw ddim yn gwybod pam. Felly dyma'r 3 dirgelwch, ac wrth iddyn nhw fynd ati drio datrys y pethau yma, maen nhw'n gweld bod yna rhyw gysylltiad rhyngddyn nhw i gyd. Nawr dwi ddim am ddatgelu mwy na hynny, bydd rhaid i chi ddarllen llyfr i fynd o mas be yn union yw'r cysylltiad a sy'n mae pethau yn gorffen felly. Gwych iawn, reit, wel, dyna chi wrandawyr, gwylwyr. Dych chi wedi cael rhywfaint o flas o'r cynnwys, neu'r stori'n gyffredinol yn fan yna. Ond dych chi'n nesaf, dyn ni'n mynd i gael mwy o flas, uniongyrchol felly o'r llyfr. Darn o benod 5. Rho gyflwyniad i ni i ddechrau, Simon, i'r hyn dyn ni'n mynd i glywed nawr. Ie, mae'r darn cyntaf yma, sydd wedi ddarllen gan Ffion Bwen, yn dod o'r darn yn y stori lle mae Cadi a'i ffrindiau newydd gyrraedd yr ysgol am y tro cyntaf ac maen nhw'n cael rhyw gyflwyniad wedyn i'r ysgol gan yr athrawon. Torwyd ar draws ei meddyliau pan gerddodd dyn mawr ar y llwyfan. Roedd yn sgwâr fel wardrob a chlogyn o blu amryliw am ei ysgwyddau dros siwt dywyll a edrychai braidd yn fler yn enwedig wrth ochr un Mr Penfras. Dim ond un llygad oedd ganddo ac roedd hwnnw'n las fel ia ar lyn yn heilwen y gaeaf. Rhythai ar y plant o dan fwng o wallt gwyn. Roedd patchyn du dros y llygad arall. Yn ei law chwith, cariai ffon fawr gnotiog, ond dim ffon gerdded hen ŵr eiddil oedd hi. Roedd hwn yn iach fel cneien. Brasgamodd yn bwrpasol ar draws y llwyfan tuag at y pwlpid. Roedd yr athrawon wedi codi gyfarch ac yna wedi eistedd eto.
roedd y plant, oedd wedi bod yn sgwrsio'n swnllyd ac yn llawn cyffro, wedi distewi wrth iddo gyrraedd. Am eiliadau, doedd dim sŵn i'w glywed o gwbl. Yna, cododd y dyn mawr ei ffon a'i tharo'n galed yn erbyn estyll pren y llwyfan. Her mawr syndod i bawb, seithodd gwreiddiau o waelod y ffon ac ar yr un pryd tyfodd canghennau o'i phen arall ac o fewn eiliadau roedd dail wedi egino ac yna blodau mawr coch. Cododd y dyn ei ddwy law at ei drwyn ac anadlu arnyn nhw. Yn sydyn, hedfanodd par o adar sio lliwgar o'i ddwylo a hofran ar bwys y blodau gan signo'r neithdar. Syllodd y plant yn geg agored. Trodd y dyn atyn nhw a dweud mewn llais mawr dofn. Sico lelecis gwyn ap nydd, croeso i Academi Gwyn ap nydd. Fy enw I yw'r athro Gwyddnog Arwyn, prif athro'r ysgol. Ysgol Swynion yw hon. Os gweithiwch chi'n galed, byddwch chi hefyd yn gallu gwneud hyn a mwy. Pob lwc i chi gyd. Ac yna, camodd i ffwrdd i eistedd gyda gweddill yr athrawon. Roedd yn amlwg nad oedd yn hoff o areithiau hir wyntog. Roedd pawb yn ddistaw am funud. Yna cododd Mohammed ar ei draed a dechrau curo dwylon frwd. Hymunodd gweddill y plant fel bod sŵn y gymeradwyaeth yn fyddarol. Trodd Mohammed i edrych ar Cadi a tractor, roedd ei lygaid yn fawr ac yn grwn fel soseri. Waw, meddai, cŵl! Wel, yn y darn yna, dyn ni wedi clywed enwau gorfeddol, Gwyn ap Nydd, Mr Penfras, Mohammed wrth gwrs, Cadi ei hun, tractor. Mae'r enwau ar y cymeriadau sydd yn y gyfrol yn go yn anarferol, maen nhw'n llawn hwyl, maen nhw'n eitha chwaraeus. Sut nes ti fynd ati i ddewis yr enwau ar gyfer y cymeriadau? Wel, o'n i'n sgrifennu ni eitha cloi gweud y gwir, felly o'n i ddim yn pendroni lot dros yr enwau ac yn y blaen. O'n i'n defnyddio llenyddiaeth ganoloesol y Cymru fel fath o gloddfa ar gyfer enwau a llys enwau, enghraifft Mr Penfras. Mae mwy nag un bardd o'r oesau canol gyda Penfras yn llys enw arno fe Dafydd Penfras yn un o'n nhw. Felly dyna oedd y math o beth o'n i'n neud. Mae gan rai o'r enwau, wrth gwrs, rhyw gysylltiadau arallfydol yn y llenyddiaeth. Mae Gwyn ap Nydd yn enghraifft, ond weithiau o'n i jyst yn dewis enwau oedd yn swno oedd yn swno i fi yn eitha lliwgar ac yn y blaen. Felly dyna oedd y broses. Ti'n sôn am lliwgar yn fan yna, y prif gymeriad wrth gwrs yw Cadi Goch. Pam Cadi a pam Gwallt Coch? Wel, ie, dwi ddim yn gwybod y gwir. Wel, wi ddim yn gwybod o ran dewis yr enw Cadi. Ond o ran y Gwallt Coch, wel, mae yna rai traddodiadau sydd yn cysylltu Gwallt Coch a'r Tylwyth Teg, dyna oedd hynny fod yn glyw o gwirionedd bod gan fi rhyw faint o estifeddiaeth hudol ac yn y blaen. Wel, ar gefn y llyfr, mae'r frawddeg bach ma. Fel arfer, sôn amdano ti wrth gwrs mae hwn, fel arfer mae e'n ysgrifennu pethau diflas iawn am yr ieithoedd Celtaidd, a dyma'r tro cyntaf iddo ysgrifennu llyfr diddorol. Wel, greda i fawr, dwi fy hun, Simon, wedi darllen erthyglau eithriadol o ddiddorol y digwyd gen ti, wrth gwrs am bob math o wahanol bethau. Ond i ba raddau,
ces ti felly dy ysbrydoli, ti wedi sôn chydig bach am hyn yn barod, ond i barad yw ti'n meddwl ces ti dy ysbrydoli gan dy waith academaidd ar lenyddiaeth Gymraeg a lenyddiaeth Wyddeleg hefyd? Wel, fel ti'n gwybod, mae'n siŵr, mae bod yn academydd yn rhywbeth, dwi'n mynd fath o day job, ond ti'n mynd i'r gwaith am 9 o'r gloch, wedi'n dod adre'n 5 ac anghofio am bopeth, ond mae'r gwaith, mae'r diddordebau o ran ymchwil ac yn y blaen yn bethau sydd yn dod yn rhan ganolog o dy fywyd di, felly, a mae'n siŵr bod ni'n wir am y rhan fwyaf o'n ni sydd yn byw yn y byd yma, bod ni wastad yn meddwl amdani nhw, a bod ni'n gweld cysylltiadau ac yn y blaen nhw'n llefydd annisgwyl ag ati. A mae'n siŵr bod ti hefyd fel bardd ac awdur di hunan yn gweld bod dy waith, wel, mae'n amlwg o ddarllen dy waith di bod dy waith academaidd yn rhywsut yn bwydo mewn i'r gwaith creadigol. Felly, yn amlwg oedd yng ngwybodaeth o chwedlau canoloesol, destunau canoloesol ac yn y blaen, yn help o'n ffordd, ac yn amlwg oedd hi'n hawdd i fi estyn am enwau, syniadau ac yn y blaen o'r cloddfeydd yna mewn ffordd. Ond mewn ffordd, gan bod fi wedi penderfynu bod fi am ysgrifennu'r peth mor gloi, ond i ddim yn gwneud ymchwil. Felly, nes i ddim ymchwilio dim byd. Felly, o'n i jyst yn estyn am bethau oedd eisoes yn ymhen i ac yn y blaen. Felly mewn ffordd, odi, mae'r gwaith academaidd wedi bwydo mewn i hyn. Ond oedd y broses yn wahanol iawn i'r math o beth fi'n wneud wrth lunio gwaith academaidd. Felly, fel ti'n gwybod, mae eisiau gwneud ymchwil di ben draw cyn dechrau ysgrifennu ac yn y blaen. Felly oedd yr ymchwil, wrth gwrs, wedi cael ei wneud i ti ryw raddau dros flynyddoedd maith yn barod, fel ti'n sôn, oedd yr holl beth yn dy ben. Ti wedi sôn am yr enwau ar dylanwad, mae rhain wedi cael ei codi weithiau o wahanol lefydd. Os yna rhyw stori benodol yn yr arena o chwedlau Cymraeg sydd wedi dylanwadu mewn rhyw ffordd ar y stori hon? Wel, mae yna elfennau o bethau o'r Mabinogi, wrth gwrs, ac yn benodol y busnes yma am hair dadeni ag ati. Mae'r helgwn gyda'r yr helgwn gwyn gyda'r clustiau coch ac yn y blaen, maen nhw wrth gwrs yn dod o'r Mabinogi hefyd. Felly, a wedyn mae yna rhyw glew i'r dirgelwch yn Arberth sydd yn safle go arbennig yn y Pedair Cainc. Ond mewn gwirionedd, y rheswm i fi ddewis Arberth oedd bod ym mhartner i yn dod o Arberth, a felly bod Manon fy merch yn gyfarwydd iawn ag Arberth, felly dyna oedd y rheswm am gynnwys Arberth yn y stori yn y lle gyntaf. Diddorol iawn. Wedi'r cyfan, wrth gwrs, mae awduron o'r tu allan i Gymru wedi bod yn defnyddio chwedloniaeth Cymru, hanes Cymru ac yn y blaen ers amser maith. Mae'n beth naturiol i ni o'r diwedd ddechrau gwneud hynny hefyd. Ddown ni nôl falle at hynny, ond ystyried bod ti'n ieithydd, wrth gwrs, yn dy waith bob dydd, ond bellach yn awdur llyfr blant, ond dim tasiwn i fi o leia, dy gymharu di gyda ieithydd enwog arall oedd yn awdur mawr, sef J.R.R. Tolkien. Dyn ni wedi sôn am Rowling, ond mae Tolkien falle yn agosach ati yn da achos di. Wyt ti'n fan o waith Tolkien? Odw. Wrth y modd da'i waithau ers i fi fod yn grwt.
Felly, yn amlwg mae waith wedi cael dylanwad arna i, allai ddim gwadu hynny, ond dylen ni weid o'r cychwyn bod fi'n neud rhywbeth hollol wahanol iddo fe mewn ffordd, achos bod fe wedi treulio degawdau yn creu I fi chymod, ar ddaearyddiaeth, ar ieithoedd, chwedloniaeth ac yn y blaen. Felly dwi ddim wedi gwneud dim o hynny. Bod fi wedi cynnwys ambell I frawddeg mewn iaith wneud, sef anyfneg, dwi ddim wedi creu'r iaith gyfan, fydd dim teach yourself anyfneg, chymod na dim byd felly. Mewn ffordd, wrth gwrs, dwi yn ieithydd fel ti'n gweud, felly mae gen I ddiddordeb mewn ieithoedd, ac wrth gwrs dwi wedi meddwl rhywfaint am yr iaith yma ac am y seiniau'r y gramadeg ac yn y blaen. Dwi ddim wedi creu dim byd mewn gwirionedd, felly dim ond rhywbeth I ychwanegu rhywfaint o liw o fe mewn ffordd. O'n I hefyd yn eitha, dwi jyst I esbonio yn y llyfr, dim ond hyn o bobl yn anwfn sy'n siarad anyfneg bellach. Ac a'r Gymraeg sydd wedi cymeryd lle anyfneg I bob pwrpas. Felly o'n i'n eitha licio ware gyda'r syniad yna bod anyfneg chydig bach fel y Gymraeg yn ein byd ni, tra bod y Gymraeg yn fwy fel Saesneg yng Nghymru mewn ffordd. A bod hynny yn rhoi rhyw bleser I fi ware gyda'r syniad, edrych ar y byd mewn ffordd arall math o beth. Ie, felly mae'r Gymraeg yn iaith fwyafrifol wedyn yn anwfn, lle mae anyfneg wedyn yn iaith leiafrifol. Ond dyn nhw ddim yn siarad Saesneg chwaith yn anwfn? Na, dim o gwbl. Felly, dyw'r Saesneg ddim wedi cyrraedd. Mae'n debyg, mae'n rhyw gyfeiriad at hyn yn y llyfr yn credu, ond y ffordd wy'n gweld pethau'n bendant yw bod y Gymraeg wedi cael troedlu yn anwfn yn yr oesau canol, a wedyn wedi lledu ers ni, felly. Ond dyw'r Saesneg ddim wedi mynd mewn o gwbl, felly. Wel, gawn ni ail dyfyniad nawr, felly gawn ni ddarlleniad arall o'r llyfr, eto gan yr actores Fion Bowen. A mae'r darn yma'n dod o benod rhif 12, ychydig bach yn nes ymlaen yn y gyfrol. Rho gyflwyniad bach I ni. Iawn, mae'r darn yna, mae hyn yn sôn am Cadi yn cwrdd â, mae'r byd yma yn llawn creaduriaid rhyfedd ac yn y blaen, yn y darn yma, mae Cadi yn cwrdd ag un o'r creaduriaid yma, sef yr un cor. Edrychodd draw I weld criw o blant yn rhedeg I bob cyfeiriad oddi wrth rhyw greadur tebyg I geffyl mawr gwyn oedd yn gwerry'n gynddeiriog. Yng nghanol ei dalcen roedd un corn hir syth. Un corn. Cofiodd Cadi fod Doctor Abeinion wedi siarad am y creadur hwn yr wythnos diwethaf gan ei rhybuddio am ei ffyrnygrwydd. Ond mae un cyrn yn ciwt, dwedodd Gwenno Jones. Maen nhw'n hedfan o gwmpas ac yn gwneud dymuniadau yn wir. Ochneidiodd Doctor Abeinion. Dyw uncyrn ddim yn ciwt. Dyn nhw ddim yn gallu hedfan a dyn nhw ddim yn gallu gwireddu dymuniadau. Meddai'n ddi amynedd. Anifeiliaid gwyllt a pheryglis ydyn nhw. Ei bod nhw'n edrych fel ceffylau, maen nhw'n perthyn i'r rhinoceros. Felly peidiwch a mynd yn agos at uncorn os ydych chi'n ddigon anffodus I weld un. Beth yn y byd oedd un yn ei wneud fan hyn ar dir yr ysgol? Yn sydyn, gwelodd Cadi Tom Jarvis yn rhedeg nerth I draed I gyfeiriad yr uncorn gan weiddi a chwifio I freichiau. Roedd fel petai'n ceisio gwneud swyn. Trodd y creadur ato gan bystylad a chwyrnu. Tom, gwaeddodd Cadi, be ti'n neud?
Gostyngodd yr incor neu ben a rhithro amdano. Roedd yn amlwg nad oedd y swyn wedi gweithio. Trodd Tom i redeg i ffwrdd, ond roedd yr incorn yn gyflymach na gef. Cafodd Tom ei daro o'r corn a chael ei daflu yr awyr. Glaniodd yn swp ar y borfa fel doli glwt. Doedd e ddim yn symud o gwbl. Edrychodd Cadi arno mewn arswyd. Oedd e wedi marw? Yna gwelodd ef yn codi ar ei eistedd gan wingo mewn poen. Teimlodd don o ryddhad yn golchi drosti. Ond yna, cofiodd am yr incorn. Roedd hwnnw wedi troi ac yn llygadu Tom eto, gan chwyrnu'n ddig. Gostyngodd ei gorn yn barod i rithro ato unwaith yn rhagor. Roedd Cadi wedi rhewi yn ei hunfan. Yn sydyn, clywodd weiddi. Trodd i weld tractor yn rhedeg i gyfeiriad yr incorn gan chwifio i breichiau hi yn yr awyr. Y go bryn ei bod hi'n ceisio gwneud swyn. Oi! Gweiddodd. Fan hyn yr hen asyn twp. Trodd yr incorn i edrych arni, ei lygaid yn fflachio a dicter. Ie, ymwlsyn, gweiddodd tractor, gan facio tuag at foncif coeden. Der ei gael ffeit gyda rhywun sy'n nes at y seis di. Wel, dyna ni, yr actores Ffion Bowen yn darllen. Diolch yn fawr iawn i ti, Ffion, am dy ddau ddarlleniad o'r nofel. Nawr i orffen, Simon, dyn ni wedi defnyddio'r gair yma unwaith yn y ddwy yn barod, sef fantasy. Mae Cadi Goch, wrth gwrs, a'r Ysgol Swynion yn nofel fantasy. Gan hynny o beth, siawns gen i fod y nofel yma wedyn yn llenwi bwlch go fawr yn Gymraeg. Wyt ti'n meddwl fod angen mwy o nofelau ffantasi o'r math yma ar gyfer plant a pobl ifanc yn Gymraeg? Wel, falle wir, chymod, fel wedys i o'r blaen, o'n i'n gweld bod na ddiffyg pethau oedd cweit yn yr un ca a Harry Potter. Oedd un tair blynedd no, felly mae pethau wedi newid i raddau. Mae gyda ni bethau fel yr horwth, er enghraifft, ers hynny, sydd wedi cael ei gyhoeddi ers hynny, ag ati. Be wy'n gweld yn gyffredinol yw unwaith bod plentyn yn cyrraedd rhyw 7-8 oed neu rhywbeth, mae yna brinder pethau falle. Wel, falle ddim prinder yw'r gair, ond mae cymaint yn Saesneg sy'n atyniadol o ran llyfrau, ffilmiau ac yn y blaen. Pan fi plentyn yn ifanc, mae digon o stwff yn Gymraeg ar y teledu, llyfrau ac yn y blaen. Ond wedi mae rhywun yn ffindo bod isa rhywbeth eitha special yn fe i ddenu y sylw. Achos gyda'r pethau sydd yn Saesneg, mae yna rhyw fomentum gyda nhw beth bynnag sydd yn wneud nhw'n fwy deniadol hyd yn oed. Achos mae rhywun yn darllen Harry Potter, a wedyn wrth gwrs yn syth bin, mae nhw'n gallu trafod hyn gyda pawb. Mae pawb bron a bod yn gwybod, wedi gweld y ffilmiau, wedi darllen llyfrau, yn gwybod am y cymeriadau ac yn y blaen. Ac mae hynny yn rhywbeth reit atyniadol. Felly, dwi yn gweld bod mae'r math yma o lyfr ffantasi yn apelio at blant. O'n i wrth y modd gyda'r math yma beth pan o'n i'n blentyn. Felly, dwi yn gweld bod hynny falle yn ffordd bod creu y math yma beth sydd ddim jyst yn Gymraeg, ond hefyd sydd yn sôn am Gymru, ynddo fe? Felly, sydd ddim, achos mae byd Harry Potter yn un, heb sôn am y hyd a'r lledrith ac yn y blaen, ond y byd, yr ysgol breswyl ac yn y blaen. Mae hyn yn rhywbeth sydd ddim yn Gymreigedd iawn, sydd ddim yn rhywbeth sydd yn agos at brofiad y rhan fwyaf o blant yng Nghymru. Felly,
Felly o'n i'n gweld bod hyn yn gyfle, a fel wedys ti o blaen, mae awduron Saesneg wedi defnyddio chwedloniaeth Cymru ac yn y blaen wrth greu bydoedd ffantasi ac yn y blaen. Felly mae yna rhywbeth, mae yna ddigon o ddeunydd yna felly. Mewn ffordd, allai ti dweud bod y traddodiad o sgrifennu ffantasi yn Gymraeg yn mynd nôl at y Mabinogi, ond i fe. Neu rhai o gerddi llyfr Taliesin, lle mae yna gyfeiriadau eitha, falle, cyfeiriadau o dyn nhw'n ytrach na dweud stori, ond cyfeiriadau at straeon, chymod am Arthur yn arwain cyrch ar y byd arall, neu am y cod yn dod yn fyw ac yn ymladd ac yn y blaen rhywbeth sydd am hwnni yn gorwedd tu ôl i syniad yr Ents yn Lord of the Rings, ond i fe, ac yn y blaen. Felly, allai rhywun gweud bod na draddodiad o ffantasi yng Nghymru sydd yn mynd nôl at y cyfnod cynnar. Ie, yn wir, yn wir. Wel, a sôn felly am y bwlch yna, a'r ffaith fod y gyfrol arbennig yma yn dechrau'r gwaith o lenwi'r bwlch, gai orffen drwy ofyn i ti, oes na ddilyniant yn mynd i fod, a'i gyntaf yw'r gyfrol hon o nifer? Wel, dwi ddim yn gwybod am hynny. Mae'n ambell i ben rhydd ar ddiwedd y llyfr, a hynny yn fwriadol, ond dwi ddim wedi dechrau ysgrifennu dilyniant, mae rhaid i fi weid, ond sy'n ni ddim yn gweud na. Dwi'n ofni falle bod fi wedi disbyddu'r holl syniadau sy'n gen i yn barod. Felly, ond gawn ni weld hwnnw fe. Ie, gawn ni weld. Wel, sy'n ni, a sicr llawer o blant dwi'n siŵr yn fuan iawn, wrth y modd yn darllen mwy am Cadi Goch. Felly dyna ni, cofiwch os ydych chi ddim wedi cael copi o'r gyfrol yn barod, ewch allan i brynu, ewch i mewn i'r siopau i brynu Cadi Goch ar Ysgol Swynion.